Así se trabaja en Mega Red. 2:45 AM. Con lluvia. Sí, se me murió la Paraguas. linterna, mira. Con cinta de scotch el teléfono agarrado ahí de la linterna. No, sí, Pero sí. tenemos el aro también de luz, guarda. El aro de luz. Cuando te pasa todo de la mejor manera. El clima sobre todo. Y así funciona Mega Red. El clima hermoso. Con paraguas, lluvia, noche. No se nos apague el aro porque estamos al horno. Ah, pero se largó feo, ¿eh?